Nanglitum aphan media korte atum aphan tongsekot pen nangchohang pen nangtum nangpali thek pon nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum pi apotsi pini press meet hak nangkok ma pulote, nelitum dak Phuloni constituency pen nelitum aphan penang MLA election ahut pen Langhin constituency nangpaluchok. Laso aphuthak si nelitum nangtum aphan nangchohang. Lasi laso aphuthak abang ke klem abang aling ta lake chokche. Athe election officer le klem pusita dak, election officer le klem pusita dak, ini ke alang jongjung kematha tibur totlun pen ke lake klem chokche. Athe ladak constituency along pulote MEC do, MEC la Hemphu lo. MEC pen dak BRA do, BRO do, BRO pen dak BRA 2 do. Anke PS along secretary do, president do, ba rong gaonbura do. Latum aphan arju-et pensi latum klem nangji. Anke non abang ke alangli jongjung kematha pen keklem tap ta abang lake chokche, lapen anke BRO 2 tho BRA, BRO jongsi klem pusita lata chokche. Athe dak PS along secretary do, president do, latum aphan arju pensi konat arong pensi kodak transfer nangma, kodak arong pensi kodak dak kevan nangma, lake chokche. Lapente non sorkar atum kepathik 212 pen abat lapu abang ke isi a-PS along pen dolongle pulo, lake choklo, lake mesen alamlo. Sitame nelitum aphan constituency along nangtrek plot ne thekser apot ke nelitum aphan lep rai nangtrek plot, lep rai bikong, lata isi lo. Lasi laso aphuthak abang si nelitum lake chokche thektiklo, chokle klem ta lasi. Ini choningrilo dak laso press meet along pen, CEM sir aphan ta, Doctor Tuliram Ronghang aphan ta, MP sir aphan ta, MLA sir atum aphan anta, ba EM sir atum aphan anta choningrilo. Laso aphuthak abang ke pini penap si ason thaksi nangpasor pivek nangpo. Non MLA election hakimi electoral roll nangkeklang pen jongsi nelitum Langhin lutdun chok pote, nelitum ke penang pen ke election jokje nelitum arong ke. Nelitum Hemari Timung pen nelitum Disoy Teron Inglong Thepo la rong ni arat ke nelitum ke election jok jokje. Jok ma jokje rat atum. Nelitum ke penang pen jokje. Lasi laso aphuthak abang ke non sir atum kethe keding atum anta me, laso aphuthak abang ke non MLA election non la electoral roll akimi nangklangpo. Laso ahut abang ke nelitum kai ateng chedolong nai. Laso aphuthak. Lasi neli ke dak Inglong Thepo Disoy Teron rong arong asar lo. Arong asar abade ta anke party along menta neli ke BRA 2 alongsi neli klem. Neli ta laso alam chinine pin pensi non alangtum klem tap tap BRA, BRO jongsi klem ta chokche, ba election officer le klem ta chokche lake. Laso aphuthak ke la non kethe keding atum lake jok le klem ta lake action envek nangji lake. Neli rong asar pen kechiningri alam abang ke. Election nangkok. Nangpon. Itum ke election jokjedet pu. Jongsi nelitum aphan Phul Langhin constituency alongsi nangpadover, nangtrek re pute itum ke penang pen ke election jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Lake neli party hoi amen pen ta pulo, lapen dak ko neli rong asar jongjong pen ta lake kepulo alam lake. Anke jongsi nangtum ABC jongsi dak 1242 ta ne do nelitum Habekro PS along, Phuloni constituency along. Laso 1200 abat jongsi sorkar aron kepathik pen jongsi dolongle pute nelitum aphan lep rai thakthak. Lapu pulote 620, 620 lep rai dopo. Lake choklo, lake mesen alam lo mati. Lasi lasonsi sorkar atum nangklem pinangpo. Lasi nangklem pipe pote, kai ateng nelitum Langhin constituency do nangji pote nelitum ke penang ke election hai jokjelo. Jokje, jokje, jokje. Media korte atum aphan, news channel do-an atum aphan ta suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli keningje dam pu abang ke lapulo. Aphrangsi nelitum aphan la non polling station right wing lason nangkethak dokok apot nelitum ning duklo, nelitum dak Inglong Thepo lapen Hemari Timung arong asar. Di, aphrangsi neli choningri tinglo sir Tuliram Ronghang sir, lapen itum kachinghon-ai Howraghat LA sir Dorsing Ronghang, lapen itum Diphu LA Bidya Sing Engleng, lapen itum kachinghon ladak Phuloni MAC sir Kangbura Killing aphan. Lapen itum aphan kopi ajoine, kopi apotsi nelitum aphan non itum Langhin constituency along nelitum aphan hapu nangjong choklo. Lake nelitum aphan abangke right wing, left wing ave pulote nelitum aphan abangke lake nelitum aphan polling extra nangpinoi. Nelitum along ta polling nelitum rongpi nangbonai danoi. Nelitum kopilo Sorkar Timung, nelitum ta Inglong Thepo Desoi Teron lo, Sorkar Timung, Sarthe Kro, Poisa Ingti. Rongpi along nelitum ko-an lo, nelitum ta voter list ke total. Nelitum Desoi Teron arong loklok si 245 do, 205. Lapen Hemari Timung 40 do. Total nelitum pangrumpet pulote nelitum 1000 above ta do nelitum dak. Ta pi apotsi nelitum aphan nonke left right wing lason nangpipedetlo. Netum rong ni pensi. Nangpi nangji apotlo. Netum rong ni pensi 275 a-vote do. Non along kaprek netum Langhin constituency along netum hadak aphan nang kosonsi transfer plotlo. Netum chemanghuhaklo, netum chininedetlo. Lasi akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo, MLA Sir Dorsing Ronghang aphan choningrilo, lapen netum la Bidya Sing Engleng sir aphan choningrilo, lapen netum dak Phuloni constituency la Kangbro Killing sir aphan choningrilo, lasi ko-an ma nangtum ta nangbor-idun tha, netum aphan kopi apotsi netum ako netum ke dak last border. Phuloni pen ta netum ke border, dak ke. Netum rong thom phli ke netum ke border. Desoi Teron, Inglong Thepo Desoi Teron, anke Poisa Ingti, Sorkar Timung, Hemari Timung, Sarthe Kro. Netum rong phli ke netum ke border. Langhin constituency arlo a-border alongsi netum ke jong anchok. Lasi netum thang kerap ta ave. Non sonso netum hapu Langhin constituency along jongsi nangpondet pulote nelitum kopilo klem thekpo. Non apor netum ke kemanghu, kemangram asonsi netum ketong thap ketong phrupo. Non apor ke netum aphan. Non MLA sir nangmatha nangpo, netum ke hadak netum ke bhujong thekthe. Jongsi jokdunvek nangji pulote nelitum aphan non amat immediately dak polling station nangpidetnon kalite. Netum population la-an do, netum dak rong phli a-population netum do. Lasi hadak jong thekthelo netum ke, ako jongvek nangji pulote netum ke dunda dunde jok ajokje. Jokje, jokje, jokje. Lapen eson alam dolang, nelitum Langhin alongsi lutdun chok, chenam nangpalut chok pen netum aphan ke ajo voklo asonlo nangpamang hapu. Pen tangko eson alam dolang, nelitum document pen danglok, voter ID pen danglok, angton a-document ke netum ke non apor ke correction kori nangpo. Ante correction kori pote epak along ko-an lo kenai. Lata netum ya isi a-homoisa lo. Netum rong ni arat ke ko-an lo kesungji. Lasi netum ke lahai homoisa pen danglok si netum ke penang pen abang ke jongsi nangterek re kaiteng nangpadode pote netum ke penang ke election jokjelo. Jokje, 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 jokje. Ak nangpo kadokave ta chini nangpo. Jongsi netum aphan laso akai ateng amang jongsi netum aphan nangvanve pulote netum kai ateng Habikro along jok-an longle pulote lake right wing nangbi tame. Hadak jongsi ong-ong pulote netum aphan lake extra netum aphan polling nangpidetnon. Netum a-polling amonit netum population dopik. Lasi nangpi nangpo. MLA sir ta, CM sir ta, banghini MLA sir ta, me MAC ta ekdom nangchinghon nangpo netum aphan. Lapen netum ke vote jokjelo. La netum rong ni amonit ke jokjelo. Jokjelo. Jahoi atum aphan ta ili pini kechopha pini nangchetongdun pen ta pini ining kenelo. Lasi kardom nangpajirlo jo. Lasi nelitum ta la Desoi Teron arong polling nangkethak pu, ho jaipong nangpondet pu. Pini nening kipung ason ahisap lo, pamo ta la rong asar ta ningjelo. Lasi la-an than damdelo. Setame nelitum aphan jongsi nangkethak binong binanglo, kroikre. La netum along la Kambora Killing ta nangkroidunde pulo tangte nangklempipe pulo tangte netum ke penang pen ke vote jokje pulo. Jokje, jokje, jokje. Lapu-an vetlo, neta keningje thek. Setame netum ke anta la kavedet atum ke la voter list tangho lahai ta netum larthu nangkok pu mati. Lasi chelar thekthelo, poijalo. Lasi lar ta larlelo. Lapen te hako pensi laso polling ke hako pensi nanglar nangji poijalo. Non abang nangkelar abang ke netum ke kroi thekthelo poijalo. Lasi la reporter atum aphan ta nangchepaklangdunlo. Lasi la EM sir ta nangklempivek nangpo laso akam ke. Lasi nangpachunpi thek nangpo pulo. Nanglitum media korte atum aphan dak nelitum Inglong Thepo Desoi Teron arong arat nanglitum aphan nangchophalo, lasi nanglitum pu-an nangkehumri thek apot kurvangthu akardom nangpidetlo aphrangsi ke. Lasi pini nelitum labangso nanglitum a-channel hoi pen kepaleji pu abang ke labangso non PS aputhak abang. Nelitum aphan kopisi Langhin homosti along nang paludun chok ma. Laso abangsi nelitum manghu memelo, lasi puthot nelitum aphan Phuloni along an nangkevan thuji aphan Habe Kro a-PS along puthot kejokdun thulongji aphansi nelitum labangso channel along nangchoningrilo. Anke jongsi Habe Kro along penta kali le pute nelitum aphan Jongjung Rongphli arat atum aphan labangso Inglong Thepo school along dak le nangpithudet seta chok pu abangsi nelitum choningrilo, Inglong Thepo Disoy Teron arat atum. Anke jongsi non amat nangpi un-e pote hadak Habe Kro arong LP school along thotsi puthot nelitum aphan nangpajokdun long nangji. Lasi nelitum langhin along abangke lutdundelo. Lutdunde. Lasi labangso channel hoi pen nanglitum aphan pachethang iklo. Anke lapen de la Team Karbi Anglong kechari atum aphan tame nelitum choningrilo. Puthot Habe Kro along nangpajokdun thulongji aphan. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi pu alangli rong asar pen tangko pathan thu ik nang. Thanlo ma. Ini kedo kedo lang he thanji pini ning. Lasi nelitum akar-i abangke la kesung abangke lalo. Lasi langhin le Phuloni le lason abang nelitum aphan nanglalvoi ri noi. Elong nangbi tangdetlo apot aphrang pen kejok along adim dak le nangbi vet noi nelitum aphan. Lapu ihi nangponrui, ihi nangponrui ke nelitum ke vo manghu asonsi mandetpo. Lasi aphrang ko-an ma keme non ta lason thakthaksi mesen nangpo nelitum. Lapuson yo anke kali jongsi puta kali, puta kali uta nelitum aphan Jongjung Rongphli arat aphan daksi kalite nangpithudet noi labangso a-vote kejok ahem abang, a-PS abang. Laso abangsi nelitum choningrilo. Lasi anke lapu pulote nelitum ke kopulong ke pu PS pen a-facility pen nangle setame pu PS ta kali, pu PS ta kali lasonsi nangmandetpo nelitum aphan lapu nangterek ponvoi ajat ke. Nangko nangchense pute penang ke election jokjelo. Election jokjelo nelitum kahoklo. Jongsi laso nangchense pute nelitum ke rong isi. Inglong Thepo Disoy Teron rong arong arat isi atum ke election masi lake epak ta jokdunde nelitum ke ahok alam lo. Ahok alam lo lake. MLA ta lo, MAC ta lo. Nangthak hitik ke jokjelo. Jokjelo, jokjelo. Kaiseng. Non masi immediately non masi immediately. Non pini penap angbong labangso abang nelitum aphan ajat abirta sami nangpinangji akam ta nangpachun pinangji. Labangsi nelitum choningrilo, pini arni ke la-ansi ington ikkoklo, kardom.